uyu mwaka Imana iriteguye kudutotahaza mu buryo bwose, mugabo hariho ivyo usabwa, hariho condition. Usomye naha mu gusubira mu vyagezwe igice ca 28 uyu murongo wa mbere nyene havuga ngo nimwagira umwete wo kumvira Uhoraho Imana yanyu, mukitondera ivyagezwe vyiwe vyose ndabagera uyu munsi mukabishitsa, Uhoraho Imana yanyu azobashira hejuru gusumba amahanga yose yo mw'isi. Nibi vyakurikiye vyose gushika ku murongo wa 14. Mugabo hariho ivyo basabwe, babanje gusabwa kugira umwete wo kumvira Uhoraho no kwitondera ivyagezwe. Acara basezeranira yuko azobashira hejuru, azobakiza ingwara zose n'ibindi vyinshi. Imana burya iriteguye kutugirira neza, mugabo nayo hariho ivyidusaba. Icambere nukuba ivu ryiza. Usomye muri Luka 8 umugani w'umubivyi, baravuze ngo imbuto zaguye mu ivu ryiza, izo nizo zatotahaye hanyuma zigahunda impeke nyinshi zikama ivyamwa vyinshi. Haleluya. Rero ivu ryiza ni umutima wawe mwiza, umutima utunganye, umutima umenetse, umutima uciye bugufi. Ivyo bintu vyose urabisabwa kugira ngo ubivu ryiza Imana izobibamwo, hanyuma ugaca utotahara. Luka 8 niho habivuga neza, izo mwivu ryiza nabumvise ijambo ry'Imana bakarigumya mu mitima myiza itunganye, hanyuma bagaca bamishwa ivyamwa no kwihangana, niko havuga. Rero irivu ryiza turasabwa kugira mu mutima mwiza, tugira imitima myiza. Icya kabiri itunganye. Ikigira gatatu imenetse. Usomye muri Yesaya 57 murongo wa 15, Imana niyo yavuze ngo mbana n'abafise umutima umenetse kandi baciye bugufi, hanyuma ngo ace ahembura imitima y'abaciye bugufi kandi bafise imitima imenetse. Imana yarasezeranye kubahembura, yarasezeranye kubatotahaza. Haleluya. Ico usabwa rero nuko ivu ryiza utahure kutegeza kugira umutima mwiza, umutima utunganye. Iyo bavuze ngo ujya muntu n'intungane aba ari umuntu batama baronka ivyo bamwagiriza, nukuvuga atabibi bimwagira nawe nyene muri wakumva ko atamutima umwagiriza ikibi. Ivyo rero nivyo dusabwa. Ico nico cyambere, kugira umutima wihangana, naco nyene gitegezwa kuba muri wewe. Turakwiye kwihangana kugira ngo nitwamara gukora ivy'Imana igomba tuze duhabwe ivyasezeranywe. Ujye utihanganye ivyo gutotahara ntibizoba ivy'iwawe. Uyu mwaka rero uzokubera umwaka wo kugira umutima wihangana.